Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong ghi, Pak, jâwâbbhâghi ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wasi'il judi wal ifdal. Daimil ma'rufi wan nawal. المتصف بنعوت الجلال والكمال، المنزه عن كل نقص وما خطر ببال. اللهم فصل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا حبا فيه، وبجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تزوج العبد فقد أحرز شطر دينه، فليتق الله في الشطر الثاني، أو كما قال. Hadratal muhtaramin, para bapa' alim ulama, para masyayikh, para ghuru, para kiyaè, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin tor angagungaghin. Otamana dâ' salèrana sè molja Kiyaè Haji Mahrus Asy'ari, jhughânan salèrana sè molja Abanda Kiyaè Haji Jamaluddin Thayyib, salèrana sè molja Kiyaè Haji Ahmad Fuad, jhughân ta' loppa dâ' salèrana sè molja Lora Ka' Islah, otabâ Lora Islahuddin Jamaluddin. Sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Kajhughânan dâ' sadhâjâ para seppo, terutama sè nyeppowè èndhi saka'dinto, bân sadhâjâ pambhânto-pambhântoèpon sè sanget bhâdhân kaulâ ahormadhin. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng è dhâlem papangghiyân malem mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ ngabidhin kalabân amojhi bân asokkor dâ' ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon aparèng taufik, ampon aparèng petunjuk, ampon aparèng partolongan dâ' bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, saèngghâ bisa aghi-pangghi, aghi-lèngghi neng ka'dinto tempat. Samoghâ'â sadhâjâna èridhona sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Sè nomer duwâ', shalawat beserta salam samoghâ'â selalu tercurah limpahkan ka hadiratèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ampon ngangkès bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ dâri alam sè sanget petteng, èangkès dâ' alam sè penuh dengan cahaya, yakni kalabân bâdâna iman bân Islam neng atè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Malar mandhâr sadhâjâna ngaollè syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi paghi' neng arè kiyamat. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, manabi bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ poron kaangghuy ghi'-ngighi' lembu', otabâ kaangghuy mentelaah, kèr-mèkkèr, anapa setiap muballigh, setiap kiyaè sè apangajiyân anèka mesthè partama ngajhâk kaulâ bi' sampèyan kaangghuy amojhi bân asokkor. Èngghi napa bhunten? Ghellâ' MC, mari kita memanjatkan puja dan puji syukur. Sohibul hajah padâ jhughân, sè acaramah padâ jhughân. Anapa marghâna? Kabâlâ napa ta' kabâlâ? Di antarana rahasiyana èngghi ka'dinto, alasan sè partama anapa mè' salalu èkabidhin kalabân alhamdulillah, sabâb bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bilhamdulillah fahuwa aqta'." Kullu amrin dzi balin, setiap perkara sè bhâghus, tapè tidak diawali kalabân alhamdulillah, ta' èkabidhin kalabân amojhi dâ' Ghustè Allah, fahuwa aqta', ay qalilul barokah. Maka bhârâng ghi' bhuru, kalakowan ghi' bhuru nèka sakonè' barokana. Dhâddhi, tojjhuwân sè partama, ngarep barokah sè rajâ èsalènaghi sareng Ghustè Allah, èsalènaghi dâ' kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sè bâdâ neng ka'dinto. Amin, Allahumma. Sè partama. Sè nomer duwâ', anapa ma' salalu èkabidhin kalabân ngajhâk amojhi bân asokkor dâ' Ghustè Allah? Sè nomer duwâ', Pa', marghâna ghuru-ghuru kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ, para kèyaè, para alim ulama, ngajhârin kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, mendidik kaulâ bân sampèyan sadhâjâ kaangghuy dhâddhi orèng mukmin sè cerdas. Al-mu'min al-aqil, orèng iman, orèng mukmin sè pènter, sè cerdas. Dâ' napa orèng mukmin sè cerdas? Orèng mukmin sè cerdas, setiap peristiwa yang berlaku, setiap kejadian yang dia alami, maka bhâkal dhâddhi tambâ'ân kabhâghusân. Dhâddhi tambâ'ân nilai kasaèan. Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min. Inna amrahu kullahu khair. Wa laisa dzalika li ahadin illa li mu'min." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ajaban li amril mu'min," sungguh mengagumkan, sungguh menakjubkan setiap kejadian atau setiap perkara yang menimpa orang-orang mukmin, semuanya akan menjadi kebaikan. Suara macam la para' sobung apa? Semuanya akan menjadi nilai tambah kebaikan. "In asabathu sarra'u syakar, fakana khairan lahu. Wa in asabathu dharra'u sabar, fakana khairan lah." Orèng sè iman dâ' Ghustè Allah mon èparèngè nè'mat, èparèngè sesuatu yang membuat dia bahagia, maka orèng ghi' bhuru nèka asokkor. Asokkor dâ' Ghustè Allah, fakana khairan lahu, maka kalabân sokkorra ghi' bhuru dhâddhi kabhâghusân dâ' orèng mukmin. Sabhâligghâ, "Wa in asabathu dharra," manabi orèng ghellâ' èparèngè cobâ sareng Ghustè Allah, sabar, maka sabbhâr, fakana khairan lahu, maka dhâddhi tambâ'ân kabhâghusân dâ' orèng ghi' bhuru. Dhâddhi anapa mè' salalu èpakènga' kaangghuy kaulâ bi' sampèyan ghellem dhâddhi orèng sè mukmin sè berakal. Dhâddhi orèng mukmin, orèng cerdas yang selalu menjadikan setiap peristiwa yang dia lalui, baik senang ataupun susah, anèka bisa dhâddhi tambâna kabhâghusân, termasuk pangajiân malem mangkèn ka'dinto. Bân è dhâlem asokkor anèka bâdâ tello' tahapan. Otabâ èsebbhuttaghi è dhâlem èssaèpon ulama, salasatu anwa', otabâ terdiri dari tiga unsur. Dhâddhi asokkor nèka, Pa', bâdâ tello' bârna. Sè partama, syukrul qalbi. Sè partama, syukrul qalbi, asokkorra atè. Wa ma huwa? Napa syukrul qalbi nèka? Syukrul qalbi huwa tasawwurun ni'mah dâtengnga ghâmbhârrâ nè'mat è dâlem atè, saèngghâ sadar bahwa abâ' ampon èparèngè nè'mat sareng Ghustè Allah. Nèka sokkorra atè. Dhâddhi, sokkorra atè, mon sampèyan sadar, sampèyan angrasa, sampèyan onèng bahwa sampèyan sedang èparèngè nè'mat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè partama, syukrul qalbi, kasadarra abâ'. Sè nomer duwâ', syukrul lisan. Napa syukrul lisan? Sokkorra lisan, huwa ats-tsana'u 'alal mun'im, mojhi dâ' Zat sè aparèng nè'mat, yakni Ghustè Allah. Dhâddhi, mon èparèngè nè'mat, mojhi, "Alhamdulillah." Ya, èparèngè roko' sareng towan roma, mojhi. Nèka nyamana ats-tsana'u 'alal mun'im. Sokkor kalabân lisan. Sè nomer tello', anèka syukru sa'iril jawarih, nyokkorè sadhâjâ anggota sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè tanang, nyokkorè dâ' Ghustè Allah karna ampon èparèngè tanang. Dâ' napa carana nyokkorè sa'iril jawarih? Huwa mukafa'atun ni'mah biqadri istihqaqiha. Dhâddhi, melakukan napa yang diberikan sareng Ghustè Allah sesuai kalabân tuntunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè mata, dâ' napa cara nyokkorè mata? Èghuna'aghi kaangghuy nèngalè parkara-parkara sè èridhonè sareng Ghustè Allah. Èparèngè kopèng, dâ' napa cara nyokkorè kopèng? Èghuna'aghi kaangghuy mèrengngaghi parkara sè èridhonè sareng Ghustè Allah. Dhâddhi, nèka cara nyokkora sa'iril jawarih. Nèka tingkatan manabi kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ dâpa' dâ' tello' tingkatan nèka, manèka kaulâ bi' sampèyan tamaso' orèng sè asokkor. Mèlana èdhâbuwi sareng Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sakonè' dâri tang kabulâ jâ sè bisa asokkor. Sabâb anapa? Sabâb kabânnya'an kaulâ bi' sampèyan ta' dâpa' dâ' syukrul jawarih. Kabânnya'an karo ghân lisan, "Alhamdulillah, ollè roko', alhamdulillah." Karo alhamdulillah malolo. Laènna, sokkorra bhâdhân, sokkorra tanang, ta' onèng cara nyokkorèn. Dhâddhi sampèyan dâ' napa cara nyokkorè tanang? Misalla sampèyan teppa'an ngowi' pao, otabâ ngowi' gheddhâng, ètanya'aghi, "Ente arapa mè' alako apa sampèyan, tè?" "Arèya teppa'an ngowi' gheddhâng." "Èghâbây apa, tè?" "Lagghu' èjhuwâlâ ka pasar." "Ghâbây apa?" "Èghâbâyâ sangona ana' binè." Maka anèka berarti sampèyan nyokkorèn anggota tanang, èghâbây kaangghuy ngowi' gheddhâng, èjhuwâlâ ka pasar kaangghuy ngèngonè ana' binè, bân nèka èridhonè sareng Ghustè Allah. Ajhâlân sampèyan ka pasar entar ajhuwâl gheddhâng ghellâ', nèka berarti sampèyan nyokkorèn nè'mat soko sè èparèngè sareng Ghustè Allah, karna èjhâlânnaghi dâ' parkara-parkara sè èridhonè sareng Ghustè Allah. Nèka nyamana nyokkorèn sa'iril jawarih, tapè kèngè'èn, ghi, anèka ghi' bhuru sè èghuwi' gheddhângnga dhibi', mon pas gheddhângnga tatangghâ èghuwi' bânnè nyokkorè tanang. Laèn polè, pon. Anèka sadhâjâ cara kaulâ bi' sampèyan kaangghuy bersyukur atas sadhâjâ nè'mat sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah. Mangkèn pertanyaan, pertanyaan mangkèn. Kadhâng timbul pertanyaan. Mè' kodhu èpakènga' malolo? Ghi napa bhunten? Setiap kèyaè apidato marè ngèrèng ngabidhi kalabân amojhi bân asokkor. Ghellâ' MC ngèrèng amojhi bân asokkor, ta' cokop MC. Kèyaèna polè, Sohibul Hajna polè, anapa mè' kodhu èpakènga' malolo? Marghâna, Pa', kabânnya'an manossa anèka bânnya' sè ta' enga' dâ' nè'mat-nè'mat sè ta' ètèngalè mata. Manabi nè'mat sè ètèngalè mata, bânnya' orèng ghi' ghellem asokkor, bânnya' orèng ghi' enga' ghellem amojhi dâ' Ghustè Allah. Mangkèn, orèng sè atanè, "Alhamdulillah, Mangkèn nèka ojhân ta' rang-korang, biyasana sataon molong nèng sakalèyan, mangkèn molong tello kalè. Enga' marghâ napa? Èkatèla'. Tokang kuadhi, alhamdulillah, tongarè. Rammè, bisa nyaor otang. Alhamdulillah, marghâna napa? Èkatèla'. Tokang tarop padâ, alhamdulillah, rammè kèya bisa ngellas sè la potong. Tokang salon padâ, rammè kabbhi, alhamdulillah, bisa mabeccè' mixer. Sadhâjâna ghi' bânnya' orèng sè enga' marghâna èkatèla'. Tuan rumah, Tè Thomas mangkèn, alhamdulillah, engko' nangghâ' pangajiân, orèng sè hadir rammè, kèyaè rabu sadhâjâ, lo' ojhân, alhamdulillah, ghi' enga'. Mantan sè kaduwâ, kemma? Alhamdulillah, kèyaè lo' bâri'-bâri'. Èkatèla'. Dhâddhi, mon nè'mat sè èkatèla', anèka ghi' bânnya' orèng sè enga', ghi' bânnya' orèng sè ghellem asokkor, tapè manabi nè'mat la ampon ta' èkatèla', nè'mat ta' kasat mata, nè'mat ma'nawi, maka nèka bânnya' orèng sè kodhu èpakaènga', di antarana enga' ghellâ' nè'mat taufik, nè'mat hidayah dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan nè'mat sè ta' èkatèla', nè'mat sè èkatèla' saos kadhâng ghulâ bi' sampèyan loppa, yakni sè serrèng èdhâbuwâghin, nè'mat sehat, nè'mat sempat. Sehat, sempat, bânnya' orèng rogi è dhâlem nèka. Sareng Ghustè Allah èparèngè sehat, tapè ta' bisa nyokkorè kasehadhâ. Sareng Ghustè Allah èparèngè sempat, tapè ta' bisa nyokkorè kasempaddhâ. Anèka bânnya' ghi' nèngnga, ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Di antarana polè nè'mat sè ta' èkatèla', yakni nè'mat taufik, nè'mat partolonganèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contona malem mangkèn, ta' osa jhâu-jhâu, malem mangkèn Sohibul Hajah, sèra asmana? Sèra asmana? Tè Thomas. Tè Thomas malem mangkèn sareng Ghustè Allah èparèngè nè'mat sè palèng rajâ. Marghâna anapa? Marghâna Tè Thomas atèna èghundhek sareng Ghustè Allah, èghutè' kaangghuy mabâdâ pangajiân enga' malem mangkèn. Ghânèka nè'mat sè palèng rajâ sè wajib èsokkorèn sareng Tè Thomas. Wajib sokkorèn, Tè. Sabâb napa? Marghâna pangajiân malem mangkèn pan-sanapan orèng ollè kabhâghusân, pan-sanapan orèng ollè ghânjhârân. Sohibul Hajah sè hadir, sè mabâdâ pangajiân ollè ghânjhârân. Kaulâ bi' sampèyan sè hadir dâ' pangajiân ollè ghânjhârân. Ka tatangghâ sè molaè bâri' du malem long-nolongin, ngocak cabbhi, ngombi' bhâbâng ollè ghânjhârân. Orèng sè ngonjhâng, sè nyèyarraghin, èsèyarraghi neng Facebook, èsèyarraghi neng napa'a saos ollè ghânjhârân. Marghâna napa? Marghâna sareng Ghustè Allah, atèna Tè Thomas èghundhek kaangghuy mabâdâ pangaji. Salawat mèlana ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng bhâdhân panjhennengngan sadhâjâ mabânnya' maos salawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân pangarep paghi' neng akhèrat, paghi' neng dina kiyamat, padâ ngaollè syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Sanapa kalè, Pa'? Sanapa kalè, Bu? Mon sampèyan la cè' sibu'en, la ta' nèng ganggu gugat sè atanèya, sè alakowa, la cè' sibu'en ta' sempat sakalè, palèng bhunten sampèyan maos 10 kalè sholawat neng ghu-lagghu, 10 kalè sholawat è bâkto lem-malem. Sholawat napa'a saos, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Cokop 10 kalè è bâkto ghu-lagghu, 10 kalè è bâkto lem-malem. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man shalla alayya hina yusbihu asyra, wa hina yumsi asyra, adrakathu syafa'ati yaumal qiyamah." Pasèra-pasèra orèng sè ghellem maos shalawat dâ' kaulâ, dhâbuna Kanjeng Nabi, ghu-lagghu 10 kalè, lem-malem 10 kalè, adrakathu syafa'ati yaumal qiyamah, maka pagghi' bhâkal ngaollèya syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, malar mandhâr kaulâ sadhâjâ termaso' orèng sè ngaollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin. Terros, Pak. Terros. Bu, Ibu, terros. Apa mantan? Ya' mantanna toron, pon. Pon, sakonè' abahas mantan, ta' napa, pon. Manabi bhunten kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ abahas masalah mantan, abahas masalah orèng akaluwarga, orèng membina hubungan keluarga, anèka saèstona Ghustè Allah sudah memberikan contoh, sudah memberikan gambaran dari sejarah-sejarah yang disebutkan di dalam Al-Qur'an, bâdâ pan-saponapan macem, bâdâ pan-saponapan tipe dari orèng akaluwarga. Di antarana sè pertama, tipe sè pertama, tipe kaluwargana Fir'aun. Kaluwargana Fir'aun nèka napa? Sè binè' orèng bhâghus, sè lakè' orèng ta' ghenna. Sè binè' Siti Asiyah, Sayyidatina Asiyah, orèng sè palèng bhâghus, orèng iman dâ' Nabi Musa, bahkan menentang dâ' Fir'aun, bahkan pagghi' sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sayyidatina Asiyah termasuk daripada orèng binè' spesial neng sowarghâ, tapè lakèna ternyata teppa' ka Fir'aun, orèng sè ta' iman dâ' Nabi Musa, ta' iman dâ' Ghustè Allah, bahkan sempat ngako pangèran. Bâdâna bhunten, Pak, ra-kèra? Bâdâna bhunten, ra-kèra? Orèng akaluwarga sè lakè', sè binè' bhâghus cè' bhâghussa. Sabbhâr cè' sabbhârra, kèng sè lakè' ternyata bâncolèng. Bâdâna bhunten? Bâdâ. Bânnya'. Karna nèka la ampon bâdâ conto dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', tipena pasèra? Tipe kaluwargana Nabi Lut. Kaluwargana Nabi Lut nèka dâ' napa? Nabi Lut nèka orèng soleh. Nabi Lut nèka orèng sè tako' dâ' Ghustè Allah. Terros, Pak. Sè nomer duwâ', sèra ghi' buru, kaluwargana sèra? Kaluwargana Nabi Lut. Nabi Lut nèka orèng soleh, orèng bhâghus, orèng tako' dâ' Ghustè Allah, bahkan merupakan nabbhi utusan, tapè sayang rajina termasuk orèng sè musyrik, orèng sè ta' iman dâ' Nabi Lut, jhughân ta' iman dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ghâmbhârrâ orèng sè lakè' saè cè' saèna, tapè sayang ollè binè sè ta' patè ghenna. Bâdâ napa bhunten? È Tegar bâdâ? Bâdâ è Tegar? Ghi pon, ta' osa curhat, ta' napa, ta' osa curhat. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' napa? Tipena kaluwarga Abu Lahab. Tipe kaluwarga Abu Lahab nèka èkoca' tipe kocor bi' ghuddhuna, acampor padâ buddhuna. Nèka Abi Lahab sareng binèna. Dhâddhi Abi Lahab nèka termasuk orang yang paling benci dâ' da'waèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling menentang dâ' da'wa Islam. Abu Lahab è bâkto èpanggil sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Samponna Ghustè Kanjeng Nabi èparènta sareng Ghustè Allah kalabân ada'wa secara terang-terangan, ada'wa secara jelas-jelasan, èpanggil sadhâjâ orèng-orèng Quraisy Mekkah sareng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi naè' dâ' Bukit Safa, èpanggil, "Wahai kaum Quraisy, ayo nyander kabbhi. Kaum Bani Hasyim nyander kabbhi," èsebbhut sadhâjâ, termasuk sè nyander nèka Abu Lahab. Dhâddhi sadhâjâ orèng nyander dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "He, bâ'na kabbhi rèng-orèng Quraisy, seandainya engko' abâlâ dâ' bâ'na kabbhi bahwa è budina ghunong rowa bâdâ rombongan moso sè entar nyerrang dâ' kanna', bâ'na parcajâ napa enjâ'? Sampèyan sadhâjâ parcajâ napa bhunten?" Orèng sadhâjâ kompak ajâwâb, "Parcajâ, Muhammad, kaulâ parcajâ sadhâjâ. Sampèyan ta' pernah ngomong, sampèyan ta' pernah ghendhâk." Èlanjuttaghi sareng Kanjeng Nabi, "Kaènga'è, yâ, engko' satèya dâteng nyambi risalah, nyambi kon-pakon dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, nga'-makènga' sampèyan, mon sè ghellem èpamaso' dâ' sowarghâ, sè menentang èpamaso' dâ' naraka." Sèra sè menentang partama? Sè menentang partama nèka Abu Lahab. Abu Lahab ngoca' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tabban laka ya Muhammad. Calaka' bâ'na Muhammad. Alihadza jama'tana? Kèng polana ngabâri dhâng rèya bâ'na sampè' makompol orèng kabbhi?" Akhèrra Ghustè Allah ta' tarèma. Ghustè Allah noronnaghi sèttong sorat lengkap sadhâjâna kaangghuy ngèna, kaangghuy ngalaknat dâ' Abu Lahab bân binèna. "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablun mim masad." Ayat samporna ètoronnaghi kaangghuy alaknat Abu Lahab sareng binèna, marghâna ca'èpon ghellâ' termaso' tiba kocor bhâreng ghudhuna acampor padâ budhuna. Dhâddhi sè binè' sapanèka jhughân ta' tarèma sè binè'. Saamponna toron ayat dâri Ghustè Allah, toron sorat èalaknat Abu Lahab sareng kalowarghâna, sè binè' entar nyarè Kanjeng Nabi Muhammad negghu' bâto. Negghu' bâto sè rajâ èsarè Kanjeng Nabi, entar dâ' seddhi'eng Ka'bah. Kanjeng Nabi sareng sahabat Abu Bakar teppa' bâdâ è seddhi'eng Ka'bah. Atanya dâ' Abu Bakar, "He Abu Bakar, kemma kancana bâ'na rowa? Kemma kancana bâ'na sè nangèna Pangèranna orèng kabbhi, artèna Pangèranna patongnga kabbhi iyâna. Bahkan Abu Lahab èca'-koca'è dhiyâ, kemma? Mon ètemmo bi' engko' ètokola ètambuwâ kalabân bâto." Padahal Kanjeng Nabi bâdâ è seddhi'en, tapè Kanjeng Nabi èraksa sareng Ghustè Allah, binèna Abu Lahab ghellâ' ta' bisa nèngalè, ta' bisa ngatèla' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka tiba sè nomer tello', kocor bi' ghudhu. Sè nomer empa', nèka tiba idaman. Tiba idaman dâri setiap orèng yang merajut rumah tangga, membina rumah tangga, tibana otabâ kalowarghâna Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim orèngnga nabbhi, saè, bhâghus, takwa dâ' Ghustè Allah. Rajina jhughân takwa dâ' Ghustè Allah. Sayyidina Hajar, Sayyidatina Hajar takwa dâ' Ghustè Allah. Iman dâ' Nabi Ibrahim, iman dâ' Ghustè Allah. Aghâdhuwân pottra, Nabi Ismail, jhughân iman dâ' Ghustè Allah bân iman dâ' Nabi Ibrahim. Mèlana nèka dhâddhi kalowarga idaman. Ra-kèra, ghi, manabi ètanya'aghin, pa'-bapa' otabâ bu'-embu' terro kalowarga sè nomer ka'emma? Torè jawab pabhâreng, kaè lakè'an terro kalowarga sè nomer ka'emma? Sè nomer? Kalowargana sèra? Nabi Ibrahim. Nè'-binè'an ajawab ghi, pabhâreng ghi. Jhâ' endâ' kala kè-lakè'an terro kalowarga sè ka'dimma? Nomer? Bu'-embu' ajawab pabhâreng, nomer? Kalowargana sèra? Nabi Ibrahim, alhamdulillah. Sabâb Nabi Ibrahim nèka rajina duwâ', ghi. Rajina duwâ' kèngèn, Bu, sampèyan la setuju ghi buru. Tegghu', Pa'-bapa'. Nèka tegghu' koncina, la ampon setuju, Bu'-embu' ghi buru. Ca'èpon terro kalowarga padâna Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim rajina sanapa? Duwâ', Sayyidatina Sarah sareng Sayyidatina Hajar. Pon, alhamdulillah, jujur nè'-binè'an. Pon. Pon, tako' enjhu' rasa kaulâ dhuli toron. Kèrana cokop ka'dinto ghi sè bisa èsampèyaghi dâri bhâdhân kaulâ. Semoga sanajjhân sakonè' otabâ sanajjhân bâdâ ghâjâ'ân dhâddhiyâ tambâna èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, èlmo sè bisa dhâddhi kabhângghâ'ân pagghi' kaulâ bi' sampèyan manabi bâdâ neng akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.